Dai ni hti ang ai Madu a kabu gara shiga gaw, Marko laika daw kaba 2, kaji 1 kaw na 12 hta na rai nga ai. Masha wunawng chyat nga ma ai majaw, dai wa hpe shi hpang de n jashawn lu jang, shi rawng nga ai nta magap hpe shanhte kayen kau mu ai rai nna, dai hpe tawk wa nhtawm, katsing si ai wa hpe yup rai hte nawng shi yawn dat mu ai. Yesu gaw shanhte a kamsham ai myit mu jang, "Sha e, na a shi hpyit mara raw dat kau ya sade ai," ngu nna katsing si ai wa hpe tsun mu ai. Hkristu hta hkungga tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na chyum mungga hpe hti sumru yu ai shaloi e, lai wa sai ten na Hkristan hpung masha ni a mau na zawn re makam masham myit ni hpe, dai ni anhte hpe bai lam madun sharin ya nga ai hpe mu chye lu nga ga ai. Kalang mi hta salang wa ngan langai mi gaw, laban shani shagu nawku sa ai shaloi, nawku jawng kata de grai chyat ai majaw, shinggan kaw sha sa dung dung rai nna, wa wa sha arai nga ai. Shing rai, hpa tsun ai mung atsawm sha n na la, n chye la rai, lani hte lani gaw, shanhte a kun dinghku dum nta kata kaw e, mayak mahkak, ga li ga law, n ru n ra rai, manghkang ni law she law byin wa sai. Dai majaw, kawa hpe kyu hpyi shakut ra ai nawku jawng lung yang mung, nawku jawng kata de masha ni zawn shang nna myit lawm ai hte hput di ap nawng shakut hpyi ra ai, ngu tsun tim, n kam hkap la ai. Gara kaw mi rai rai, nawku jawng wang e rai jang gaw, shaman chyeju lu sai, nga nna sha tsun ai majaw, rai yang e, nang shat kaw si nna, sha ku kaw zim sha dung taw yang, kan de shat hkru wa ai kun, lata hte shat hta pang yang she, kan hkru wa ai n rai ni? Dai zawn sha re, Madu nan ap nawng daw jau ra nga ai. Ya ndai chyum mungga hte maren, hkum katsing si ai wa hpe kaga masha ni Yesu kaw du hkra lam amyu myu hku ladat shaw shakut woi sa ya ai majaw, shamai tsai ai chyeju hkam la lu sai rai nga ai. Dai zawn sha, anhte yawng mung, shi Madu kaw sit shang lu hkra, lam amyu myu hku ladat shaw shakut sa nga ga law.